Benin City, stand up. We bring Oneku, Oneme, One Putu Putu No Fe in the building. DJ Undertaker. In the time of comedy, the destiny of a great kingdom rests on the shoulder of a young boy, baby. Where my TPT now? TPT now. Oneku, Oneme, the stalker. Oneku, Oneme, the stalker, baby. You know the tree, you know the tree, DJ Undertaker, baby. What a make way, what a make way, who be that, who be that, who be that? What a make way. Dorime, baby. You know the tree, you know the tree, you know the tree, you know the tree. The stalker. Stop now. The stalker, you too good, stop now. The stalker, baby. DJ, you know the tree, baby. The stalker, stop now, stop now, stop now. You're just too bad. Una go dey hail person like this, because person go dey think say e funny. Na Benin I dey o, I know say I funny die o. Hey, wait. You see the problem with regular? Hey, wait. Now, I wan impress, so not about this one, so. See how those one there? Oh, okay, correct. Now, even give away ticket to take come. All right, let's start the show properly. You know I like this show. Nobody go tell me say my time don reach. My full names are Ogene Kokonya, Ogene Brilliant, Onaibe Desmond. They call me the comedy catalyst. Daughter one of Nigerian comedy, no be the one of Adesope Kingdom. The other Beko is a one of Nigerian comedy. Ego na bomb one. Listen to me, I'm a comedian. I funny. First of all, people that came from other part of this country, from Abuja, from Lagos, from Port Harcourt, from Asaba. Una try. My God. My God. Last week, I was going to Lagos, Benin Airport. As I wan enter, I don enter flight already. One Benin man wan enter. He dey make call for the entrance. Hello? I don dey park now. This joke, if you never fly before, laugh with them. You know say if the joke dey go, people come dey laugh, you no come dey laugh, dem go dey gossip. E be like say this one never fly, you no understand the joke. Na the guy say, I don dey park now. We go soon move. Na I no dey hear wetin who dey follow am talk dey talk. Na I say, in the next 6 to 7 hours, if traffic no dey, I go dey Lagos. Na me and sit down there, me say, where we dey? Because this Benin, anything is possible. You fit, dem fit do you, you go enter bus, you think say na flight. I come ask the guy, say, where we dey? He say na airport. I say, where we dey now? He say na inside plane. Na the guy come be like say he dey feel say I dey talk about am. Na he look me. Dey ask question na, like say you no get winch for una family. That's an introductory joke. As the guy make up finish, na me tell am say, eh? Why you come lie like that? Na he say, so that in case dem wan plan anything for am, dem go wait for am for road. Na me tell am say, eh? So if you dey go back nko? He say, good. If I dey go back, I go tell dem say I dey go airport now. Say the next 45 minutes I go dey Benin. I say, eh, why like that? He say, because that time dem go go plan the thing for air. I go use road. I want to say a big shout out to Believe. Believe you try. All the way from Lagos. Buy table ticket from Lagos. Fly come. You know price table. She say this success, e get level. Na make you dey regular idiot. If this joke no be for you, you no fit understand. Are you serious? I dey talk to una now. Another person, Engineer Jerry Ahmed from Abuja. Get money o. I know why. If you no get any reason to get am, just get am. People go dey respect you. DJ Wayne. Na im make when you call rich man, he no pick. Because say you poor, you dey give excuse for am. Say be like say you dey meeting. Dey wait, dey wait. You see success? Success is your ability to afford anything without bothering anybody. See regular na him shout o. Because that year when you do, if you really understand that you go dey here. You say wetin? Na joke o. You know say people wey dey regular na dem dey wicked. All right. OJ Money. As the CEO, Mozi is in the building. Na vote o. Na vote. Idiot. My son is in Benin. He's doing well. See am. See who dey do well. And I be breadwinner. See breadwinner. You want popular be you popular today. And so, na Benin you dey o. We no be people wey dey Benin wey be CEO I dey curse o. My God. When you go know say you no get money, na when your friend wan do party, e just need 10 of him friends, you no dey inside. Okay, see, the poor people, they dey know lyrics. 'Cause they no get wetin they use their time do. When I was poor, you no go still understand am, I put words o. Before you go think say me and you dey the same WhatsApp group. You know say poverty be like WhatsApp group. I was admin, but I left the group. Say, you see as I dey call them so, because when the thing go start, I no go get chance greet them again. Hey God, Rave, Rave, na man you be. Thank you. When I get your alert, my bank manager call me. Say I don dey do Yahoo. I say no. Big shout out to Wesley. Na man you be. Humility is the first chapter in the book of wisdom. I just saw him yesterday and I talked to him. He said, "No, go, no, I'll come, I'll come." Big boy! I'll call your name now. Armed robber. Oh, you think say success dem dey jump better success? Success be like pregnancy, oh, you no go know how many times they fuck the woman. See people wey go school, dem dey clap. Money you no get, school you no go. Come and clap. Hey, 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 hey. Former hype man, keep quiet. Na for rave I see this idiot o. I even think say na him get the club. Any small thing, he don call me. "Kevin, come, Kevin Great. Come." Anybody wey dey talk to you, dey touch your back. Na pride go kill am. I come put say he hold. I no know say he hold people. Hey, wait. As I don enter there, yeah, wetin happen for your club o? As I don enter there, the idiot just meet me. Wow, nice job. You are doing well. Come. Mumu me, I come dey follow am. I no know say I get pass am. This package na Lagos e dey. E be like say e no work for you for Lagos, you come try Benin. You say wetin? One mumu at a time. You idiot. This I just come Benin come hustle. Okay. If you are seeing me for the first time, sir, how are you? Are you okay? When I see big men, you know they are. See them, big boy. See baby white. Now they call aging gracefully. See them now. See big men. Big men and big men, they be friends. See them. See this one, big man. That one, big man. This one, big man. Almost big man. Wait, na joke o. I no see the army cap before. Na joke o. Abeg, na joke. Abeg, abeg. Even though you no see the army, abeg. Abeg. Because no be to make una laugh, una to go back to Lagos peacefully. Sir? No be play with the. No take this thing serious o. Na so I dey talk anyhow o. When I dey grow up, my mama tell me say my mama go put me for problem, but no give me date. Na today. DJ Willie, listen to me. If you are staying with somebody, go home now. 'Cause this show go tey. If you are a married man and your wife dey control you, go. First of all, I want to appreciate all my comedians that have been rocking this stage. Please put your hands together for these beautiful guys, man. Regular. My God. My God. Yo, abeg. Anything wey I talk wey no really go well with una, I'm joking. I use God beg una. Ehen. Rahab! I don send out money, no be regular. You say wetin? Listen, ma talk to you, eh? If you dey appreciate people wey dey buy table, next show, God go do am, you go get table. You no get money, you get bad mouth. I know say that dey drive breakthrough. Ozuo. See, I swear, if na the way you dey so, na so all the armed robber dey for Benin, I go dey sleep outside.